August ni somni pakwa thole ni sang ni somni pathum ani e clear tu le ngai thatu zong te in zawa in du sakna chipai kan buk le veka cheu me ni thum sang ni somni pathum atanga Manipura meitei le tlang mi te inkara inti buaina raptlak tak chuak awanga har satna le buaina namen lo tak chuak chuan Manipur chu chumpui angin atuam luk renga he buaina hian engtianga reinge a odon na hriat phak ani heklo mithiam da chuan he buaina awanga chhiana thleng hian ngai ole tur chon kumsom thum don amamo ni in an soi Manipura security force ta chuan district panga Imphal East, Imphal West, Kakching, Thobal, Kangpokpi le Bisnupur district ate ral thuam dap beipui thlakin silai somparuk silai mu somsari le puak thei thil somparuk an muti Manipur police ta chuan an soi darkar somni pali liamta chung khan state boruak chu arit lea silai ka zeu ani ba ka lung oi lowan war an omani ti in Manipur police ta chuan press release siamin antalang security force ta chuan his le valia district sanga checkpoint za somni pasari siamin lir thei vai wak te an en fiani hei ba ka hian state chunga mun sanga ral thuam kol kai noile dan zom lo mi sangni jani somnga pasari man ane bok Manipur police ten antalan danin national highway number somthum pasaria ni tin mamo phur lir thei za somnga pathum chu tlantlang tir an nia buaina chhuwa theina mun zonga security ti khau ania lir theite him le tluang takin an tlan theina turin mun ral trilaya security convoy da ani state chung mun then kata curfew thla dul ni in Imphal West Imphal East le Bisnupur district ata chuan jingdar nga atanga tlai daru thleng curfew thla dul ani Hills district ka munduka curfew puan ani lo thung mei ni thuma tual chung buaina chu atang khan mipuin police station le ral thum dana mun te lu chirin ral thum singli chuang le silai mu nuai nga chuang ru bo ani to police le security force chuan ral thum ru bo te hi mule tomin ma an narenga mun sang atangin silai sang khat za le silai mu sing kha sanga an mule tua ral thuam mule tamzo ki valley district atanga an mule tani Assam rifle ta chuan kal liamta inrini khan Manipura Jiribam district a tual chung boina chuak awanga mani in le lo tlan chia santetan medical camp an bo saya relief camp a kho samek ten in en kolna tra an nei theina turin Jiribama Bidanagar sport complex a Assam rifle chuan medical camp hi an bo sai ti Assam rifle thu chuan chuan atalang medical camp a hian medical officer le nursing staff te omna medical team chuan relief camp a ko sa zong te an en fiani medical camp a hian mi somni pariat mi pa pakwa mechia som pakhat le no pang pariat nena en kolna pek kan ni ngole tuna chuan Manipur buaina sang akai noite kan ngai thajui zelanga ate iral te in ngai nom taka achhiar hi hian ngai thlak chhun zom zel teng o Manipur CBI chuichian na a MP IPS officer pathum telve turani Bhopal agency Manipura tharum thona thleng chui tura Supreme Court thupek angadin Special Investigation Team SIT a tel turin Madhya Pradesh atangin IPS officer pathum CBI a da anni officer thlanchwa zinga yan 2015 batch a IPS officer binta 17 battalion a om Asutos Bakri Sifpuria 18 battalion a om Alok Kumar Singh le additional IG Rajiv Misra police headquarters a meche sahim nalam enkol to chuda anni CBI a an service hun chungi ti fel alani lawa Bopala post inspector ni to tripathi po CBI a seconded ani to bok Supreme Court chuan chuichian na yan tel turin CBI in state rang atangin DSP rank officer panga tal lalu turin thupek apeni
heng officer te hian an thiam na chu chui chian na kong sang sanga an tho puyanga CBI administrative framework chunga an thokang heiba ka hian CBI a transfer lo case boy pui turin SIT 42 da anibok IDP te hi Kangpokpi district a in son phal sak lo turani ti in Naga People's Organization chuan an soi Imphal Agency Naga People's Organization Kangpokpi district NPOK Manipur chuan ugas ni som paruk kumsang ni somni pathuma kuki zo MLA somten Prime Minister of India nena memorandum an thelu Chief Secretary le DGP Shanruat thwai an phu chu an ngai thiam lo leti memorandum an thelu a hian an soya Manipur Tlangram district panga Churachandpur Chandel Tengnopal Kangpokpi le Perzola tile kumthum nuwa chi le chin kara buaina raptlak ber athena wanga achunga ral tlan ko ki zo namte chomdol na tur Prime Minister Relief Fund atanga chengvai bel chizanga pektum anni NPOK chuan thu chwa siamin Kangpokpi district naga ten namsom pathum anne wangin Chief Secretary le DGP shan andil na chu natakin andem NPOK chuan indigenous naga te chu Manipur tribal omte zinga atlem ber minority anon ni chhotamaya hei achan chu Myanmar atanga dan lowa lo pem lut antama heian har satna tam taka thlena chu demographic imbalance ethnic conflicts khwale ramin kara buaina omtea buaina thlen china ni anti hemin hu hian NPOK chuan state chunga revenue department a hriat puilo khotam tak aron pian thu asoibok NPOK chuan naga te Kangpokpia omte chu Gorkha namti lawa chuan nam angjonga atamber anni wangin India sarkar chuan angai tha turani lo antibok NPOK chuan ramchunga ral tlante chu Kangpokpi district a inson phalsak anni lo tur thule IDPS tan semi permanent in Thuthar district chunga sak ani turani lo ti thu an soibok district kaltanga national highway 02 le 37 chu dan lo le phalna nei lawa kuki helten chiale thaman lakna kong anita po hi poi anti thon tar lang bukani chuan thu chwa veka chuan NPOK te chuan Kangpokpi district naga te chu kotua atir phata tangin kotu member aningai lawa inzom na pakhat ma an nei lo thuan soibok ani Manipur Tlangram district a kuki te chuan nam inkara boina kalme ka naga te anin rol lo wangin anthil ngiat kalzela tribal ti hi ti bollo emo timing hliaw lo torin an ngen bok ani henga chunga kan soitak ngen na sang sang kan siam te min za sak turin kuki mi te le pol sang sang te chu kan cha duwa kan ngen na te min za saklawa senapati district atanga in real bolshan antumani chuan nataka dem mailavin tharum hial poin kan norle tangti in NPOK shwai tu chuan an soibokani NPOK chuan tlangmi nam sang sang te chu in huat na thleng theizonga tong chuak lo turle social media po film khu theu turin angen ngala tuna an boruak ton me khe Manipur history a thil thleng rap thlak berani a remna le muanna omwa theinan tlangmi nam sang sang te chu thok turin angen tel bokani NPOK chuan nam buaina lo thleng mek chu poyati thu soin state of Manipur remna le muanna lo om thoi theinan an tong trai bokani pong swal thu boya in nam noi nia soi thalai chu kumbia ka hlum ani TMB report Shad lo ral thuam keng mi swal ti chuan pong swal thu boya in nam noi nia soi thalai pakhat chu a che nei na tanga ruk bowani nuwa an kaplum he thil hi nimin jing dar ni vel khan Kumbi police station noya Kumbi wat number 2 a Kumbi khuga wangma turel mapala athleng ani thi hi khangem bam sanjoy kumsom thum paruk son of KH manglemba Kumbi setapur maning leikayami ani a awamale angonga hian silaya ka na nu ma mu ani Kumbi police team te chu he twal thana hmuna hian thlenghalin anti torang ang anti nuwa Manipur police forensic team ne na ruang hi anhlana endikle ani nuin rims mortuary da ani Thudonina tarlandanin thi sanjoy hi kumsang ni sompariat khan pokso ek noya meicheno pangkum sompuruk mi pongswal thu boya jela atang to a nimin khan amutlain silai keng miswalin a che nei na tangin an rubo ani heti lai hian helpol pakhat UNLF inti te chuan meicheno pangkum tlinglo pongswal thu boya in nam noi te chu thitura shemna pek anni thuan lo puang to a mase he thil thlinga hian engpol ma in mo an phurtho thu chwa siam an la omlawani tribal MLA somten assembly session an boycott vek don
ven him na lamwang ani thuan soye Manipur atanga tribal som ti chuan ukas ni somni pakwa state assembly ni khat o tur se son chu an boycott vek don Manipur atanga kuki zomar MLA somjinga hian state cabinet minister patni potelin he Manipur monsoon season hi an nun na tan tunang din muna imfala jinle kalchu ahim lonia an chiat wangin he season hi boycott an ni anti heng kuki zomar Manipur minister te hi let pau hau kiple nemcha kip gente anni Indigenous Tribal Leaders Forum ITLF Ruaito Ginza wa zongchuan kuki zomar MLA somtelin tribal mi zongzong te chuan imfala meite ho tamna huna zinemo kalemo chu tundin huna chuan an chi tak thu an soi ani ITLF Ruaito Ginza wa zongchuan kuki zomi le tribal community dang shimshima minister MLA le Ruaito te zinga po tundin huna chuan tuma imfal to du anom loti in ITLF Ruaito Ginza wa zongchuan asoye heti la hian Manipur atanga kuki zomi mar MLA somte hian ogas ni somni panga khan chief minister Biren Singh chu an chang leta me ni thuma state chunga tharum thona chuatang khan Manipur chief minister nen hian inbiak po nan neilo ni in an soye Manipur chief minister N Biren Singh chuan thole ni ogas ni somni pali khan kuki zomi mar MLA tenen anin biak thule ogas ni somni pakwa a imfala monsoon assembly nei tura ven himna thatak apek don banga ron kaltum angin asoi ani Manipur atanga kuki zomi mar MLA somte hian an state Tlangram district acheng tribal te chu tundin munawang hian separate administration siam an lo phut mek to boka heti lai me khian Union Home Minister Amit Shah chuan Manipur Valley a ompol sang sang te khai khom tu Coordinating Committee on Manipur Integrity kokomi chu kuki shwai tu tile meite shwai tu te chu inbiak na arang the angbera nei turin angena he hian remna le muana omna ta na thilpoi mo takani ati Manipur Assembly session lo om tur chu mi puitan lok na tur om lo ibobi ep tu shwai tu le chief minister Lui Okram ibobi sing chuan zirtop ni khan ogas ni somni pakwa a assembly session lo om tur chu chief minister Biren Singh kai shwai Manipur buai mek a lo chamna mai phi na mai ni a mi pui wan tlang ta na thatura ni loti asoye Congress Bhavana Thuthar lakhom tu tenena chief minister Lui chuan Boin Khan Business Advisory Committee BAC meeting a katel zochi a session hi ni khat chau ani don ti ka hre chhuaka he session ko chan po hi India dan puin September ni ma a session nei tura ti wang chau ani bok ti in Thuthar lakhom tu te chu ashil ani chief minister Lui chuan session lo om tur chungchang soin agenda chu house member thito te sunna obituary reference ani donani ati a kathil tondana chuan obituary reference lak ani ni hian thudang soi hona nei ani ngai lo ati thabal aipom haurangel ti novel Imphal College a tlang zarna nei ani Imphal College principal le ziak tular takni bok moirang dem Priyo Batra Singhzia thabal ipom haurang geiti chu Imphal College a tlang zarna nei ani a hele khabutlang zarna hian Sahitya Academy awardee Yomlem Bam ibomcha Professor Nahak Pam Aruna Nangom Iboton Singh Yaheng Bam Kumari Chanu le ziak tular tak tak ten he tlang zarna hi anchim he novel thobal ipom haurangel ti hi phwa chop fictional novel ni in mei chepakha chuan Anram Manipur din mungun takin a ena retheile hausa in karzaul tukin ami cheng te ati na jiale buaina athen mek te amuin heram kan intia kan kauliam chu ti damdan angai to na lam hoi ani tho he novel ziak to moirang dem Priyo Batra Singh chuan ale khobuzia chungchang hi toite in asoibok ani khati zong kha tun chumata na kan han ti chwale theite choni e